sertin bann ofisie Central Criminal Investigation Department. Nou konsidere ki sa enn veritab konplo ki zot inn fer kont so personn. Zot finn teroriz lafami Katwaro pou fabrik bann alegasion e pou reformil bann alegasion apre de bann ane. Osi konsidere ki sa bann kominike ki lapolis pe emet a lapopilasion, lapolis pe rod manage public opinion, setadir pe mismanage public opinion, pe anfrenn Met Rama Valayden so bann drwa, so bann drwa konstitisionel. Mo espere ki komiser polis, minis de Linteryer, pran konesans deklarasion ki finn fek fer zordi apremidi. Pran bann aksion neseser, sispann bann ofisie ki konserne, bann ofisie Central CID ki inplike dan sa conspiracy la. Mersi. Ladeklarasion vinn inportan parski apre lafidavit, li paret ki lapolis pe zwe lasourd zorey. Mo dir pa inportan. Seki inportan, seki zot bizin pran tou seki inn donn zot, inn met devan zot, e zot al tcheke, zot verifie, parski non selman li pa aplik selman dan mo ka, me li aplik osi pou Muruga Pillay. Si zot pa pe fer lor mwa, pa pe fer nanye lor mwa, dir mwa al lakaz, apre zot pa gete kan inn teste, e kifer pa lamem soz pou Muruga Pillay? Donk, kan zot rap mwa, zot pe fer dominer set fwa si. Li kler, zot pe fer dominer, fer dimoun per. Donk, bizin ena enn lanket, enn komision lanket lor seki pe arive. Kifer nou la, mo krwar Met Sanjay vinn dir ou, nou la parski le CID inn fini fonn mintnan. Ti bizin ena Human Rights Commission, nou pa kapav al devan Human Rights Commission. E si nou al CID, nou pa kapav obzekte ki bann dimoun dan Central CID, e nou al devan Central CID. Donk, nou vinn dan stasion de polis a Port Louis isi, ki stasion pli pre ar nou biro. Donk, mintnan, aster la, nou espere, nou swete ki bon sans fer prevalwar, me nou pa pou aret la. Ou kone bien ki ena enn kantite aksion ki pou rantre, e ena mem, ena bann ka a l'ICAC, e pou dot soz. E donk, sa semenn la pou enn semenn long. Se ena bann prose o sivil, hein, bann prose o sivil, e ena bann dimoun individielman, se pa Leta. E mo espere la, napa vinn kouver bann dimoun ki lor tortir. Tortir, hein, tortir se enn gran, gran kiksoz ki bizin ete, e gagn bann dimoun la o sivil, e Leta pa donn zot avoka. Zot bizin rod zot avoka, zot mem personel, e pa sorti dan taxpayers' money, parski taxpayers' money pa'nn donn larzan okenn ofisie de lapolis, senior ki li ete, pou al fer bann tortir, pou al fer bann konplo, et cetera. Donk, vwala kot nou ete, e mo espere lapopilasion reveye, lapopilasion konpran kot nou ete, lapopilasion rasanble, lapopilasion reazir, bliye mwa kom individi, seki inportan, seki ena enn sanzman pou demin, pou ki ninport ki dimoun ki inosan pa trouv li dan seki ete. Nou pe rapel ou ki tousala pe fer apre lafer Hart, tousala pe fer apre lafer Amicale, tousala pe fer apre demann sindika, tousala pe fer apre mem lekip avoka ki pe rant bann case lor kart idantite. Eski tousala enn koinsidans? Les ou oditer reponn. Petet ki ou pe repros le CCID azordi, pli exakteman. Me pe repros zot konplote. Bon, pa, mwa, mo inosan. Enn dimoun an 2011, mo met li bien kone sa. 2011, pran lanket avek papa. 19 septam 2011. An 2011, la, 2 an de sela. Papa la dir enn avoka pa konn nanye. An 2013, setadir apre lafer Hart, apre lafer Amicale, apre ki DPP inn dir bizin pran lanket ar Rama Valayden, dan lafer Amicale, lor zafer tep, soudin, ou tann lafer Bikadi. Soudin, ou tann lafer Ramtol ki remont an 2010, Ziliet. Soudin, ou tann lafer, setadir ki fer nou ete zordi mem, ki la, setadir lafer Bramin. E kan nou ale merkredi dernie, kan nou fini donn lanket, nou dir zot, me dan so lanket, li pa dir sa, sa misie la. Zot sirpri ki nou konsian ki li finn dir dan so lanket. Toutswit, tanto, zedi la, pran vann, al kot misie la. Vandredi matin, pran misie la, amenn Central CID. 10 dimoun otour li, 10 dimoun presiriz li, dir, to bizin dir sa. E li'nn dir sa dan so CD, li'nn dir sa dan affidavit. E ti kler, pou nou ti kler. Bliye lefe ki li finn dir. Lefe ki apel li apre ki ti rod charge mwa, me ki li demontre? Apre zot apel lot temwin, tou temwin ki pe vini, pe et bouskile pou dir, bizin dir lot zafer. Me kouma nou apel sa? Si enn dimoun panse sa korek, be la, nou pe zwe. Ou kapav pa kontan ninport kisannla, ou pir lennmi, me napa fabrik evidans kont li. Se kler. Aster la, nou ena dimoun la vinn dir ki bann la inn dir li dir. Pli grav ankor, nou bizin kone konbien letan, et cetera. Enn kantite informasion ladan ki pou sorti, e se pou sa, si ena enn komision danket, li pou demontre klerman ki ena sertin dimoun ki finn fer. Enn affidavit ki finn zire par enn de bann, Misie Molou, ki li dir ki so bann fami rankontre le CP. E kouma ou, ki ou lektir du silans du komiser de polis? Sirman ti al, bann la ti al get le komiser polis pou enn invitasion pou maryaz. Dakor. Pa kone swa inn al li. Hein, nou pa kone swa inn tilek. Ou panse li bizin reazir par rapor a l'affidavit? Li bizin montre nou kart maryaz la. Dakor. Petet nou not osi le diskour de Paul Bérenger. An enn semenn, nou ti dir ki li pa konn sertin zafer, a se ki pare, li repran so bann mo. Kouma ou trouv, ki lektir ou fer de... Tou dimoun ki rektifie e ki aksepte ki linn fer enn erer, se enn gran dimoun. Zis bann dimoun ki pa ase, dapre mwa, intelizan, ki pa rekonet zot erer. Si mo fer enn erer, li bon ki mo fer enn erer. Dan sa ka la, mo krwar, si ena erer, li bon ki mo korize, e mo panse se laverite, e se bien, se kouraze, e demontre klerman le lider de lopozision, Paul Bérenger, inn gagn tou bann informasion mintnan, e li konsian tre klerman ki pe deroule. E ankor enn fwa, mo bizin dir sa, Anerood Jugnauth konsian de sa. Xavier Duval mintnan konsian de sa. Tou minis ki mo pe kapav inform zot, mo inform zot, mo inform Anil Baichoo osi parey. Mo inform tou bann kamarad di gouvernman, tou bann kamarad de lopozision parlimanter, tou bann kamarad de lopozision extra-parlimanter, e mo kone enn komite de soutien. E nou pou kontigne. E sa pou al de pli an pli, pou pran lanpler. E, wi, nou, nou David. Mwa, Sandy, tou bann kamarad avoka, hein, Samir, tou bann kamarad avoka, ena mo kamarad Ghulamali ki la, la, li osi fer enn konba. Nous sommes seulement des David. Me selman kot nou for, e kan nou for? Nou for inikman, mo dir bien, inikman kan nou pe lager avek konviksion pou laverite. Nou pe lager pou enn bonn koz. E dan sa kondision la ki David bat Goliath. E dan sa ka la, nou David, avek koudme lepep, nou pou gagn set viktwar kont le Goliath, kont seki pouris lavi lezot. Enn dernie kestion, petet nou koz Human Rights Commission, eski ou panse nou bizin al de lavan, nom enn ziz, rann li efikas? Non, ena de vis-prezidan ki zot bizin nome. E ou konn bien, depi konbien tan nou fini ekrir pou Amicale, nou ekrir, nou pe atann. Mo pa kone kifer pe atann sa letan la. E si CIB inn fini, nepli fonksionel mintnan, mintnan ou gagn soz nepli fonksionel, seki nou apel le Human Rights Commission nepli fonksionel, me ou pe blok bann dimoun. Setadir la, ou pe introdwir enn sitiasion ki fer dimoun per, enn zafer ki fer dimoun kale. Ou imazinn ou si zot pe, mo pa dir pa, mo pa fer li kont mwa, me manier zot fer kont mwa. Manier fer mwa vinn kazern, atann, pena plas pou atann, atann deor, apre dir ou al ale. Lavey, zot dir 12 er tan zot kwizinn mwa. Tir de kominike, enn misie Murugan avek so pres kominike, tir de kominike kont mwa, e dan mem zour, dan lespas er tan, avek bann foste, foste. E tousala, e ki pe atak mo, kouma Sanjeev Teeluckdharry inn fek dir ou, atak mo drwa konstitisionel, la présomption d'innocence. Ki zot pe rod fer? Manage public opinion? Me sa kes la pa al devan ziri sa. Sa kes la pa al devan pli bel ziri. Li pe al devan lopinion piblik. E ena seksion lapres osi ki pe pran, ki et manipile, parski mo panse zot pe les zot manipile, se parski ena enn zournal inn sorti se matin, si zournal la ti drwat, li pa gagn drwa met seki li mete gramatin, parski se enn zafer ki vini avan e li pe met li sorti. E li pa poz kestion a okenn moman kifer inn apel dimoun la le 18 oktob. Si inn apel le 18 oktob pou sanz enn lanket, enn zafer de 2011, 2 an apre, me kisannla pa pou krwar ena konplo? E kont mwa, sirman, la, zot al prizon, nok, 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 pas dan selil 1, eski ou ena kiksoz kont misie Valayden? Ou kapav sorti, ou kapav gagn kosion. Deziem, eski ou korek, ou pa korek? Donn enn zafer, me samem ki mo pe panse. E fer atansion, tre atansion, e mo redir bien, nou pou pourswiv o sivil sak polisie. Zot pou gagn zot papie, zot lakaz, zot lafami bizin konsian seki zot fer. Zot madam bizin konsian seki zot fer, zot fami. E la, parski zot pa pe azir kom polisie, zot pe azir kom enn or-lalwa. Me lezot polisie bizin kontan, parski si tir bann polisie, netwaye, bann vre polisie ki pou la, e pou fer loner a Moris, refer oner o polisie ki drwat, onet e zis. Touzour maintenir lord bien Grand Anse. Me nou pou gete, nou pe kontigne la, nou'nn ariv la. Anou kontigne. Nou kontigne fouye. Nou, ou maintenir ki lord. Mwa, mo pe dir ki enn lekip anwo, swa nou ena enn Leta dan enn Leta. Hein, eski li aret avek CP, ou li al pli lwin? Bondie kone, me selman pou lemoman nou pou kontigne ankete. E seki konn mwa, seki konn nou lekip, kone avan anpes nou travay la, pou ena boukou de difikilte pou anpes nou travay. E ou kone, dan sak stasion, dan sak plas, bann lapolis pe donn nou ransegnman. Sak stasion nou pe gagn ransegnman, sak plas nou gagn ransegnman, sak move zot pe fer nou pe gagn ransegnman. Donk, vwala, ya. Non. Ena boukou koze ki'nn dir minis lazistis ki'nn rann enn vizit o biro, inn mal interprete dan sertin parti. Mwa avek le minis Fogou, Satish Fogou, nou kamarad pa depi zordi zour. Li kapav interprete diferaman, me lot kote, an amitie, nou bizin enn minimum de lwayote, de solidarite. Donk, savedir, si ti ariv mwa kiksoz, mo'nn mor, Satish pa ti gagn drwa vinn kot mwa, pe okenn omaz kot mwa. Me la ki zot pe fer? De mo vivan pe krisifie mwa, se kan mo mor, lerla ki li vini. Li vinn zwenn ou antan ki ami e non pa kouma minis. Antan ki ami, e li konpran, e li santi. Donk, mwa, mo dir sapo a enn kikenn ki ena boukou de kouraz e ki fidel dan lamitie, fidel, lwayal e konpreansif. E sa ki bizin, tre inportan. Donk, aster la, li, kan li va pran tener di dosie, li va deside mintnan, an am e konsians, ki ete, ki pran ki pozision. Sa, se enn lot zafer konpletman. Me sak dimoun, e mo pe dir ou, ki se swa lopozision parlmanter, ki se swa lopozision extra-parlmanter, ki se swa le sindika, ki se swa bann ONG, ki se swa asosiasion peser, ki bann travayer lepor, dan diferan plas, mo'nn gagn soutien ki mo santi mwa, se pou sa ki mo revigore, sinon enn lot dimoun dan mo plas, li pou santi li apat konpletman. Mersi. Mersi.